Nyob zoo na, tam sim no ces kuv tab tom yuav los nchuav cov qaub no rau peb noj na. No yog ib co kua txob thiab ib co nab ciaj no yom, ntse qaub na. Nrog kuv noj ua ke os. Kuv tsis nco qab thaum wb pem nqa ntawm lub, ces kuv yeej daws tsis laib pob niag kua txob no li, tim nyab koj daws. Lawm na, nrog peb noj qaub ua ke os. Saib ho koj cov khaub ncaws zoo nkauj npaum cas. Txhob kov me ntxawm. Cov ob niag hauv yuag tag npaum nkawd hnav ho zoo lawm ne. Hnub no ces kuv muab los coj pov tseg. Lawv koj puas laib zoo, puas zoo nkauj na? Zoo kawg mas yom. Koj los kuv nyiam ib lub puas yog? Tab sis cov no lawv hnav hauv yeej thoom tsawv. Lub ko twb khaws sab nraud thiab puas yog? Kuv twb tsis nyiam cov so muaj khaws li ko. Tsis nyiam, tab tom nqa khaub ncaws los sim na. Rau wb sim seb nej puas nyiam, leej twg nyiam ces mus yuav tau na. Leej twg nyiam xom cai no ces wb mam qhia Facebook, lawv tus Facebook na yom. Cov lawv nyob laij ces wb kuj pom wb kuj nyiam ces wb thiaj yuav. Tsis muab nthuav tsuag no. Ua cas? Lub ko tshiab tshiab os. Yus hnav ko ces yus cia li hnav kiag tiab mam yom. Hnav kiag tiab. Cas yuav haum koj luaj na? Mas kuv yeej xaj tib co haum kuv xwb ne. Zoo nkauj kawg. Sim kom txhua rau lawv saib thiab. Zoo nkauj saj na. Thaij hauv qab koj txiv. Ces wb pem nrhiav nram hav lub nrad, peb lub nrad no peb tsis xaiv li ntawd lawm. Lub pem no thiaj xaiv ntawd xwb lawm. Lub nram hav tsis muaj npis na, wb nqa pem lawv, tsis yog peb lub npaum li xav. Sim lub liab no tim nyab nws ua txawv yom. Muab txawv ib lub xim dawb muag ho. Es twb yog lub hauv koj ne xim dawb muag. Saib dua hauv a. Pauv txawv ces mus nqa tid xwb. Nws yeej muaj ntau ntawd mas yog. Lawv tsis xa nam viaj los no. Saib nyob sim no ntxiv tso. Hais tias peb lub no ces cia sau, kuv cia au lej naj npawb es ib yam li lub tsho ntawd yom. Kuv saib lub tsho ntawd ces thiaj txawj haum koj, tsis loj tsis me, tab tom hnav tau tsis tshua pom pas ywj. Zoo nkauj kawg. Noj dib tso na, li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video na. Ub, tab sis mas kuv tseem noj qaub nej saib as, nej tos me na. Nrog kuv noj qaub ua ke na, qab tshaj plaws li os. Lawv xa khoom ntau tiag hos pab. Tej hnab thiab. No na, noj qaub tso. Koj tsis pom peb nqa cia kuv tus mos thiab. Peb twb noj peb tais qaub tag no. Ntxim qab tshaj plaws li na. Tsw tsw ha. Kuv noj dib ua ntej tso. Dag kuv txawm thaij tiag ces kuv sab tes tuav ces nws pom kuv ib yam no xwb los nej ho xav li cas na. Tsis los thaij tias kuv yuav noj dib rau nej saib. Dib pag na yom, tsw tsw qab heev li na. Nyab tab tom phua rau kuv noj. Noj dib na. Ces yuav qab tag npaum no li os, qab tshaj plaws li nawb. Li ntawd peb mam sib ntsib dua nawb. Leej txhua.